Kle'an internasionál iha programa oinsá fó formasaun ba estudante no inan-aman sira, hodi elimina no kombate violénsia doméstika iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Country Programa husi Plan Internasionál, Paula Corterella Rojo, ba STL Timor Plus iha kuarta ne'e. Plan Internasionál iha nia programa lubuk ida ne'ebé hala'o hodi elimina, kombate violénsia doméstika ne'ebé aas iha Timor-Leste. Parte ida mak Plan Internasionál haree katak hahalok sira husi kada pesoál, kada indivíduu ne'ebé iha konsiénsia oinsá mak atu respeitu sira-ninia parseiru rasik, oinsá mak sira rasik atu tau sira-nia an iha hahalok ne'ebé pozitivu, hodi bele sai nu'udar autór ba, ajente, autór ba mudansa iha sira-nia família rasik. Ho nune'e, Plan Internasionál liuhusi projetu lubuk ida ne'ebé hala'o, ida mak hala'o Spotlight, hodi haree kona-ba oinsá atu halo prevensaun ne'ebé apoiu husi Uniaun Europeia, liuhusi UN Women, hodi halo avaliasaun ba servisu prevensaun mútuu ne'ebé hala'o iha Timor-Leste, liuliu autór prevensaun sira hanesan husi organizasaun oioin ne'ebé implementa programa prevensaun, hodi haree ninia lakunas, ninia obstákulu iha ne'ebé. Entaun, ho avaliasaun ne'e hetan nia rezultadu katak ita presiza iha koordenasaun, iha kolaborasaun entre autores prevensaun sira, hodi hamosu estratéjia ida ne'ebé bele servisu hamutuk, koordena hamutuk atu elimina, hodi hamosu fali programa prevensaun nian bele hala'o ba eliminasaun violénsia hasoru feto no labarik. Plan mós hamutuk mane ho vizaun fó mós formasaun ba estudante sira no inan-aman, hodi haree mós asuntu ligadu ho respeita. No respeitu ne'e signifika iha koneksaun entre família ida iha uma laran, inan-aman, oan sira ne'ebé iha koneksaun ho respeitu. Nia hatutan atividade prinsipál mak halo formasaun, nune'e inan-aman no oan sira bele hatene liafuan edukativu, pozitivu no negativu, mak ida ne'ebé nune'e iha família bele iha ligasaun respeita, nune'e halakon violénsia hasoru feto no labarik feto. Paula hatutan formasaun ne'e fahe ba estudante sira iha Dili, no iha mós eskola neen iha munisípiu Baucau, no eskola neen iha munisípiu Covalima, no eskola neen iha RAEOA, no sei fó mós formasaun ba estudante sira-nia inan-aman, nune'e bele pratika iha uma laran. Emerenciana Pinto, STL News.